Wow. O nakaabot na ta diri sa Orange Beach Resort. Ay birthday lagi nang imbitar og birthday. Mao tong gadalay lagi kog laba. O niya gani o. Ay cake. Anay lechon. Yang lechon gitadtad na. Tadtad ng lechon. Nanay nang gipila. O na si Mama Isel. Nagbitbit na plato. Birthday ni sa inahan sa iyang kauban nga maestra. Napod si Tukuyo. Nang birthday po si Tukuy. Lagang aso. Kalami kayo sa kuanoy. Kalami kayo sa lechon kapobre. Kung managkuha orang lechon no na kao na kagwapa ni Mama Isil no kalami kayo sa lechon, panit sa lechon rang anak sa ilang kauban mamay-may itong bata na si kapobreng driver o kit-kit na panito nanaw kalami na kaon sus tingnan mo panit sa lechon